Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Ve ala alihi ve ezvacihi ve ashabihi ecmain. Estağfiruke ve etubu ileyk. Allahümme eslih ümmete Muhammed. Verham ümmete Muhammed. Allahümme ufir li cemi'an ümmete Muhammed. Ya mukallibel kulub. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala taatike. Ya musarrifel kulub vel ebsar, sarrif kulubena ala dinike. Çok sevgili ve muhterem izleyenler, Rabbimize hamdü sena, sevgili Peygamberimize salatu selamdan sonra sizlere İmam-ı Azam'ın Fıkh-ı Ekber'inden keşif notları vermeye devam ediyoruz. Fıkh-ı Ekber, İslam'ın amentüsünü bize delilleriyle açıklamaktadır. Ve iman konusunda insanlık alemini aydınlatmaktadır. Gerçek, makbul, hak iman ve onun delilleri ortaya konmaktadır. Şimdi sizlere Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Bu konuda İmam-ı Azam ne dediler? Bunu sizlere duyurmaya çalışacağız. Bakın İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh ve aleyhi mecmain şöyle buyurdular. Kur'an-ı Kerim Resulullah'a, yani Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam indirilmiştir ve o mushaflarda yazılıdır. Kur'an-ı Kerim bütün ayetleri Allah kelamı olduğundan büyüklük ve üstünlükte birbirine eşittir. Ancak bazı sure ve ayetlerde hem zikir hem de zikredilenin fazileti vardır. Ayet-el Kürsi'de durum böyledir. Çünkü bu ayeti kerimede mezkür olan, zikredilen Allah Teala'nın yüceliği, azameti ve sıfatlarıdır. Bundan dolayı hem zikrin hem de mezkurun fazileti bir arada toplanmıştır. Kafirlerin sıfatlarına ait ayetlerde ise yalnız zikir fazileti vardır. Mezkurun fazileti yoktur. Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatları da aralarından fark olmaksızın fazilet ve büyüklükte müsavidir. İşte kıymetliler, burayı tekrar internetinizi tıklayın, tekrar dinleyin. Bu dersler dinleyip de geçilecek dersler değil. Kalbe ebediyül ebed
nakşedilecek derslerdir. Çünkü iman dersleridir. İman, gerçek iman olmadıkça kişi ne dünyada, ne mezarda, ne mahşerde güven ortamında değildir. Ve makbul iman olmadıkça da kimse cennete giremez. Allah'ı Celle Celaluhu razı edemez. Allahu Teala'nın kulundan razı olmasının birinci şartı gerçek iman olacak ve ameli salih olacaktır. Ey kıymetli dostlarım, bunları unutmayalım. Fıkıh-ı Ekber'in bütün içeriğinde ne varsa bir defa bunları kalbimizin derinliklerine nakşedelim, hafızamıza yazalım. Kalp tasdikten geçirecek, dil ikrar edecek bunları. Ayetlerin hepsi de Allah kelamı olması cihetinden üstünlükte eşittirler. Çünkü hepsi Allah'ın kelamı oldukları için hepsi üstündür ve eşittir burada üstünlükte. Bakın sevgili Peygamberimiz Aleyhissalatü vesselam ne buyurdular? Fazlü kelamillahi teala ala sairil kelami ke fazlillahi teala ala sairi halqihi buyurdular. Bakın ne buyuruyor sevgili Peygamberimiz bu kıymetli, ebedi ve değerli sözünde. Allah kelamının diğer kelamlara üstünlüğü Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir buyurmuşlardır. Bu sözü hiç unutma. Bu peygamber sözünü. Bunu Cami-ü Sair'de, Fethül Kebir'de, Suyuti'nin eserlerinde görüyoruz. İnkarcıların ahvalini hikaye etmeyen bütün ayetler ve surelerde hem zikir hem mezkür fazileti vardır. Ayetül Kürsi böyle olduğu gibi diğer peygamberlerin ve velilerin Allah dostlarının ahvalini anlatan ayetler de böyle iki faziletlidir. Allah Teala'nın Celle Celaluhu isim ve sıfatları da fazilet bakımından birbirine eşittirler. Aralarında fark yoktur. Sıfatların zatının aynı ve gayrı olması hususunda da fark yoktur. Yine İslam'ın kıymetli alimlerinden bazıları şöyle açıklamışlardır. Cenab-ı Hakk'ın 99 olan güzel isimleri içinde en büyüğü şüphesiz Allah ismidir. Bunu birçok alimimiz söyler, İmam-ı Gazali de söylüyor. Ve Fıkıh-ı Ekber'de de bu yer alıyor. Çünkü bu isim bütün ilahi sıfatları da içine alan, zat-ı ilahiye delalet eden özel bir isimdir. Gerek hakiki, gerekse mecazi manada Cenab-ı Hakk'ın dışında kullanılamaz. Yani bu isim Allah'tan başkasına verilmemiştir. Bunun dışında kalan isimler ve sıfatlar mecazi manada başkalarına da verilebilir. Kadir, alim,
Rahim gibi isimler ve diğerleri de böyledir. Ama Allah ismi hiçbir mahluka konmamıştır, konmaz. Öbürleri de asli manada kimseye isim olarak verilmez. Mecazi manada en doğrusu onların da başına abid kelimesini getirmek. Mesela Abdurrahman, Abdurrahim, Abdülmelik, Abdülkuddüs gibi bir insana Rahman ismini koyacaksan bir çocuğuna ona Abdurrahman diye o ismi koyman gerek. Doğrudan doğruya Rahman ismini koyarsan bu mecazi manada caiz olsa bile asli manada katiyen caiz olmaz. Onun için Abdurrahman, Rahman'ın kulu, Abdurrahim, Rahim'in kulu, Abdülmelik, Melik'in kulu, Abdüsselam, Selam'ın kulu gibi isimler insanlara böyle konur. Başa abid kelimesi konması gerekiyor. Kur'an-ı Kerim hakkında bu bilgiyi verdikten sonra Peygamberimizin ebeveyninin ölümü konusunda da şöyle bir bakalım. Resulullah Aleyhisselam'ın anne ve babası yine Peygamberimizin amcası ve Hazreti Ali'nin babası Ebu Talib'in durumu konusunda değişik görüşler vardır. Kıymetli efendiler, burayı biz Rabbimize havale ediyoruz. Cenab-ı Hak burada en iyisini bilmektedir. Peygamberimizin çocukları Kasım, Tahir ve İbrahim Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam oğullarıydılar. Kasım, Tahir ve İbrahim Efendimizin oğullarıydılar. Fatıma, Rukiye, Zeynep ve Ümmü Gülsüm de kızlarıydılar. Evet, çok kıymetli efendiler. Bu konuda İmam-ı Azam Hazretleri'nin burada Resulullah Efendimizin aleyhissalatü vesselam çocuklarının isimlerini sayması, isimlerini bildirdiği sayıdan az veya çok olduğu hakkındaki rivayetleri red içindir. Peygamber Efendimizin ilk doğan çocuğunun adı Kasım'dır. Bi'setten yaklaşık olarak 11 sene önce doğduğu rivayet edilir. İbn Sa'd 2 sene kadar yaşadığını zikreder. Peygamberimiz bu ilk çocuğu ile künyelenmiştir. Peygamberimiz Ebul Kasım künyesi ile çağrılmaktan hoşlanırdı. Bir de Tahir, bu da sahih olan rivayete göre Tayyip ve Abdullah isimleri ile de zikredilen Bi'setten evvel doğan ve Bi'setten önce vefat eden çocuğudur. Evet kıymetliler, şimdi Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice validemizle kendileri 25 yaşlarında iken evlenmişlerdir. Bu 6 çocuğu Hatice validemizden dünyaya gelmiş, yalnız İbrahim
Mariye validemizden dünyaya gelmiştir. İbrahim de peygamberimizin oğludur. O da Mariye annemizden dünyaya gelmiştir. İbrahim küçük, süt emme çağında vefat ettiğinden Bera bin Azib radıyallahu anh'ın rivayetine göre o cennette emdirilecektir buyurmuştur. Yani İbrahim cennette süt emecektir demiştir. Efendim bu haberin de kaynağı görüyorsunuz Fıkıh-ı Ekber'de yerini almıştır. İbrahim Peygamber Efendimizin en küçük çocuğu idi. Hicretin 8. yılı Mariye validemizden dünyaya gelmiş. 18 ay kadar yaşamıştı. Peygamber Efendimiz bu çocuğunun dünyaya geldiği zaman 7. gününde ziyafet vermiş, çok sevinmişti. Hicretin 9. yılında vefat eden İbrahim'i Fadıl bin Abbas yıkamış, Üsame bin Zeyd ile Osman bin Maz'un kabre indirmişlerdi. Onun defnedildiği gün güneş tutulması vuku bulmuş. Halkın güneşin tutulmasını matem sayması üzerine Peygamberimiz bunun doğru olmadığını beyan etmişlerdi. Şimdi Peygamberimizin kızlarından biri de Zeynep'tir. Peygamberimizin en büyük kızı idi. Bi'setten 10 sene evvel Peygamber Efendimiz 30 yaşlarında iken Kasım'dan sonra dünyaya gelmişti. Zeynep teyzesinin oğlu Ebul As bin Rebi ile evliydi. Hazreti Zeynep'in kocası hicretten sonra Müslüman olmuştu. Zeynep'in 2 çocuğu dünyaya gelmişti. Ali ve Ümame. Ali küçük yaşta, Ümame ise Hazreti Ali'nin vefatından sonra ölmüştür. Rukiye, Hazreti Rukiye ise radıyallahu anhünne ve anhum ecmain. Rukiye Peygamber Efendimizin en küçük kızıydı. Peygamber Efendimiz 33 yaşında iken dünyaya gelmişti. Bi'setten önce Ebu Leheb'in oğlu Uteybe ile evlenmek üzereydi. Ebu Leheb'in Hazreti Muhammed'in kızından ayrılmayacak olursan ben senden ayrılırım diye diretmesi üzerine ondan zifaf vaki olmadan, yani evlilik gerçekleşmeden ayrılmış. Hazreti Osman ile evlenmiş, Habeşistan'a kocası ile hicret etmiş. Bedir Harbi'nin olduğu günlerde hastalanmış. Bedir Harbi'nin zafer haberi Medine'ye ulaştığı gün vefat etmişti. Peygamberimizin diğer kızının birisi de Hazreti Ümmü Külsüm'dür. Bi'setten evvel doğan bu kızı da Ebu Leheb'in diğer oğlu Utbe ile evlenmek üzereydi. Bu evlilik de gerçekleşmeden Ebu Leheb'in
peygamber düşmanlığından dolayı ayrılık vakı oldu, evlilik gerçekleşmedi. Yukarıda zikrettiğimiz Ebu Leheb'in ısrarı üzerine zifaf vuku bulmadan ayrılmışlar. Hicretin 3. yılında Ümmü Gülsüm Hazreti Osman ile evlenmiş, ondan hiç çocuğu olmadan hicretin 9. yılında vefat etmiş. Cenaze namazını bizzat sevgili Peygamberimiz kılmıştı. Yani namazını bizzat babası kılmıştı. Diğer kızı da Hazreti Fatıma-tü Zehra'dır. Hazreti Fatıma'nın doğum tarihinde ihtilaf vardır. Bi'set yılında doğdu denildiği gibi, Bi'setten 5 sene evvel Peygamber Efendimiz 35 yaşındayken doğdu da denilmiştir. Hatta aynı yıl Kabe'nin tamir edildiği yıl olarak tasrih edenler de olmuştur. Hicretten sonra Medine'de Hazreti Ali ile evlenmiş, bu evliliğinden 5 çocuğu olmuştur. İsimleri Hasan Hüseyin, Muhsin Ümmü Gülsüm ve Zeynep idi. Radiyallahu anhum ve erdahum ecmain ve anhünne. Bunlardan yalnız Muhsin çocuk yaşında vefat etmiştir. Hazreti Fatıma, Peygamber Efendimizin vefatından 6 ay sonra Hicretin 11. yılında 29 yaşında vefat etmiştir. İşte kıymetli ve muhterem izleyenler, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o şanlı peygamberin çocuklarından yalnız İbrahim, Mariye validemizden, diğerleri ise Hazreti Hatice validemizdendirler. Fatıma annemiz dışında hepsi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sağlığında vefat etmişlerdir. Allah cümlesinden pek çok razı olsun. Ehli Beyt'in tamamına bizden bol bol selam olsun. Allah onlardan razı olsun. Bütün eshaplarından Yüce Allah razı olsun. Daha geniş bilgi için tabii kıymetli eserlerimiz bulunmaktadır. Bunlardan biri İbn-i Sa'd et-Tabakat'ta, Askalani'nin eserlerinde, Berra bin Azib ve yine diğer kıymetli eserlerimizde bulunmaktadır. Biz Fıkıh-ı Ekber'in özünden sizlere keşif notları vermeye devam ediyoruz. İlmi tevhidin incelikleri kişiye zor gelirse, bakın İmam-ı Azam ne buyurdular? Tevhid ilminin ince meselelerinden herhangi birisinin anlaşılması insana müşkil görünürse, bir alim bulup da derhal onu soruncaya kadar ne yapması lazım? Çünkü iman konusunda tereddüt caiz değil, beklemek de olmaz. Derhal bir alim bulup onu sorman gerekiyor. Bakın, soruncaya kadar Allah Teala indinde doğru olanın neyse ona inandım demesi kendisine borç olur, borç. Burayı tekrar ediyorum.
Onu soruncaya kadar, bir gerçek alim buluncaya kadar Allah Teala indinde doğru olanı neyse ona inandım demesi kendisine borç olur. Ya Rabbi, senin katında, senin indinde neyse ona tam inandım. Kalbimle tasdik ediyorum, dilimle de ikrar ediyorum diyecektir. Hangi konuda? Hatırlatayım, çoktan cümlenin başı birileri tarafından unutuldu. Tevhid ilminin ince meselelerinden herhangi birisinin anlaşılması insana müşkül görünürse, bir alim bulup da derhal onu soruncaya kadar Allah Teala indinde doğru olanı neyse ona inandım demesi kendisine borç olur. Aramayı geciktirmesi caiz olmaz. Bu hususta duraklaması ile kendisi mazur görülmez. Duraklarsa belki de küfre gider, imanı yok olabilir. Aman duraklama olmasın, ara vermesin, derhal gerçek bir alim bulup ve sorulması gerekir. Zaten fıkıh ekberi bütün dünyaya bizim takdim etmemizin sebebi, hikmetinden biri budur. İnsanlık alemine İslam'ın amentüsünü öz olarak açıklıyor, ondan keşif notları veriyoruz. İnançlarla, imanla ilgili olarak akaid ilmi de dediğimiz tevhid ve sıfatlar ilmine ait bir meselenin anlaşılması insana güç, zor gelirse ehlini bulup sormak, doğrusunu öğrenmek lazımdır. Ehlini arayıp bulmamak, araştırmayı geciktirmek, tehir etmek, farz olan ilim talebini tehir etmek demektir. Bu tehir edilen ilim, iman bilgisidir. Bu bilgi sayesinde insan küfrü ve imanı bilir. Küfrü reddeder, iman ile iman eder. Ehl-i sünnetin inanç esaslarına göre doğru olanı bu bilgi sayesinde öğrenir. İşte bütün dünyaya imanla ilgili İmam-ı Azam bilgi vermek için Fıkıh-ı Ekber yazmıştır. Eğer bilmiyorsanız zikir erbabından sorunuz. Nahl suresi ayet 43. Yani burada ilim erbabından sorunuz. Efendim, gerçek alimlerdir. Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun buyurmuştur. Kim? Yüce Allah. Eğer bilmiyorsanız alimlerden, zikir, ilim erbabından sorunuz. Kim diyor? Yüce Rabbimiz diyor. Derhal öğreneceksin. Bilmiyorum demek mazeret değil. Katiyen imanla ilgili konuları soruya bırakamazsın, geciktiremezsin. Gerçek iman sahibi olmak zorundayız. Bu da doğru bilgiyle olur. Tevhid ilmini iyi bilmekle olur. İşte tevhid ilmi bize iman ilmini ortaya koymakta. İslam'daki iman nasıl bir imandır bize bunu öğretmektedir. Hadis-i şerifte de sevgili peygamberimizden
Bak ne buyuruluyor? Talebul ilmi ferizatun ala küllü müslimin ilahiril hadis. Kadın erkek bütün Müslümanlar üzerine ilim talebi farzdır. Ala külli müslimin ve müslimetin. Diğer bir hadisi şerifte de utlubul ilme velev bis-sini. İlim Sin'de olsa talep ediniz buyurulmuştur. Bilinmesi ve inanılması zaruri olan dinin temel meselelerinde şüphe ve tereddüt etmek müminin kalbindeki tasdiki sarsar. Tasdik sarsılırsa iman tehlikeye gider. Tasdike mani olur. Bu bakımdan da küfre götürebilir. Bu durumda Allah'a inandım. Onun indinde doğru olana iman ettim dediğinde de icmali iman sabit olmuş olur. Sevgili dostlar, halk arasında meşhur olan hadisin birçok rivayet şekli vardır. Cami-i Sair'de, Feyzül Kadir'de, Keşfül Hafa'da olduğu gibi. Mesela hadisi şerifte geçen sin kelimesi uzaklık ifade eder. Yoksa halkın anladığı gibi Çin demek değildir. Yani ilim Çin'de de olsa demişler. Halbuki burada sin diyor hadisi şerif. O da uzaklık, yani ilim neredeyse oradan alın. Yani Çin ile alakası yok. Anlamak, yani bunu Çin'de de olsa diye anlamak mümkün değildir. Nedense halkın arasına bu böyle bir yansıma olmuş. Bunu da burada düzeltmeye çalışalım hep beraber. Zira Çin hiçbir zaman ilim için bir merkez olmamıştır. Yani insanlar ilim için Çin'e hiçbir zaman gitmemiştir. Hadisi şerifin ravisi Hazreti Enes radıyallahu anh hazretleridir. Birkaç rivayet şekli vardır. Ve Keşfül Hafa'ya da baktığımız zaman bu gerçekleri görebiliriz. Peygamberimizin miracı ve Burak meselesi. İmam-ı Azam Hazretleri bakın ne buyuruyorlar. Miraç haberi ve hadisesi haktır. Bunu red eden bid'atçıdır, sapıktır. Bakın İmam-ı Azam miracı reddedenleri diyor, bid'atçıdır, sapıktırlar diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın semaya urucunu inkar eden kimse bid'at ehli ve sapıktır. Resul-i Ekrem Efendimizin Miraç gecesi semalara çıkarıldığı haberi cesediyle beraber olup uykuyla uyanıklık yakaza halinde vuku buluşu haberi meşhur ile sabittir ki bu haber kuvvet bakımından haberi mütevatıra yakındır. Hulasa El Fetava adlı kitapta denilir ki kim Miraç hadisesinde Resulullah'ın Mekke'den Kudüs'e kadar gidişini inkar ederse kafir olur. Çünkü bu ayeti kerime ile sabittir. Bir kişi Kudüs'ten sonra semalara çıkışı inkar ederse işte o zaman o bid'atçıdır ve sapıktır denmiştir.
Efendim, Mekke'den Kudüs'e götürülüşü olan İsra olayı delili kat'i ile ayeti kerime ile sabittir. Cenab-ı Hak İsra suresinin baş ayetinde bakın ne buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leyla ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير Sadakallahul azim. Yüce Rabbimiz bu ayeti kerimede buyuruyor. Diyor ki, kulunu yani şanlı Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar götüren Cenab-ı Hak, o yüce Allah, bütün noksanlıklardan münezzehtir. O Mescid-i Aksa ki biz onun etrafına feyiz ve bereket verdik. Bu gece yolculuğunu o peygambere ayetlerimizden bazısını gösterelim diye yaptırdık. Şüphesiz ki o her şeyi hakkıyla işiten, her şeyi kemaliyle görendir. İşte kıymetliler, Miraç, Kudüs'ten sonra olan hadisedir ki, delili Kur'an ile sabit, değil hadisi şerifler ile sabittir denilmektedir. Şimdi bu konuda da her ne kadar Miracın Kudüs'ten sonra semalara uruç kısmının hadis ile sabit olup Kur'an-ı Kerim'le sabit olmadığı söyleniyorsa da bunun aksine yani semalara uruç kısmının da Kur'an'la sabit olduğuna, dolayısıyla bu kısmının inkarının da küfrü mucip olacağına kail olanlar vardır. Bu kanaatte olanlar Necm suresinin 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. ayetleriyle istitlal etmektedirler. Bu ayetlere ve tefsirlerine bakılmalıdır. Önceki derslerimizde bunların izahları yapıldı. Biz Fıkıh-ı Ekber'den size keşif notları veriyoruz. Kur'an-ı Kerim'in tümünün size keşif notlarını verdik. Elhamdülillah, lütfeden Allah'a hamdü senalar olsun. Kıymetli izleyenler, Mukatil bin Süleyman tefsirinde İsra suresinin bu ilk ayetini tefsir ederken der ki, Miraç hicretten bir sene evvel bir gece vuku bulmuştur der. Bu tabi Miracın
vuku bulduğu tarihte ihtilaf vardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mirac ile ilgili olarak buyurdular. Hadis-i şerifin mealini, manasını veriyorum. Metni derslerimizi kabarttığı için dersler sığmıyor, çok yer tutuyor. Onun için insanlığa öncelikle lazım olan manayı ve keşif notlarını veriyoruz. Sevgili Peygamberimiz şöyle buyurdular. Ben Mescid-i Haram'da, hatim çukurunda veya bir yakın odada idim. Uyurla uyanık arası bulunuyordum. Cebrail aleyhisselam bana Burak ile geldi. Burak biliyorsunuz ki bir orta boylu, bir yakışıklı, güzel bir beyaz bir hayvandı, bembeyaz. Ve küçüğe yakındı. Ve adı Burak'tı. Adamın gözünün erişebileceği yerin son noktasına atardı adımını. Ben Burak'a bindim. Ta ki Beytül Mukaddes'e geldim. Burak'ı peygamberlerin bağladığı halkaya bağladım. Sonra Mescid-i Aksa'ya girdim. Orada 2 rekat namaz kıldım. Sonra çıktım. Derhal Cebrail bana aleyhisselam şaraptan bir kadeh, sütten de bir kadeh getirdi. Sütü seçtim ve içtim. Cebrail aleyhisselam bana sen fıtratı seçtin dedi. Sonra Cebrail ile ben göğe çıkarıldık buyurulmaktadır. Bu hadis-i şerif Buhari, Müslim de rivayet edilmişlerdir. Rivayet ihtilafları ile birlikte geniş bilgi için tecrid-i sariha bakılabilir. Şarih hadisi şerifin bu metnini Şifa-i Şerif'ten almışlardır. Kıymetli efendiler, sizlere bu konuda önceki derslerimde Kur'an-ı Kerim'in keşif notları, baştan sona Kur'an-ı Kerim'in keşif notlarını sizlere verdiğim için bu konuda orada Miraç'la ilgili bilgiler verdik. Burada da bu keşif notunu vermekteyiz. Şimdi kıyamet alametleri hakkında İmam-ı Azam ne buyurdular? Şimdi bakın, Deccal'ın, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması. Bak, Deccal çıkacak. Yecüc ve Mecüc bunlar da çıkacak. Güneşin batıdan doğması. İsa aleyhisselamın gökten inmesi ve diğer kıyamet alametleri sahih haberlerde nakledilen şekliyle haktır, vaki olacaktır dedi İmam-ı Azam. Şimdi birileri çıkmış bunların içinden bazı maddeleri yok sayıyorlar. Bunların beyninde bilgi yok veya doğru anlamıyorlar veyahut da maksatlı davranıyorlar. Her neyse ehl-i sünnetin vel cemaatın sahih kaynaklara dayanarak işte kıyamet alametleri olarak İmam-ı Azam bunları saydı. Ve Gıfar kabilesinden Huzeyfe bin Esid radıyallahu anh'ten de şöyle anlattığı da rivayet olundu. Şimdi sizlere Peygamberimizden rivayet edilen hadisi şerifin
bir öz keşif notunu vereyim. Biz oturmuş konuşuyorduk. Bakın, Huzeyfe bin Esid anlatıyor. Biz oturmuş konuşuyorduk. Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz geldi. Ne konuşuyorsunuz? Neden bahsediyorsunuz? Buyurdu. Biz de kıyamet hakkında konuşuyorduk dedik. O zaman sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, önceden 10 tane alamet görülmedikçe kıyamet kopmayacaktır dedi. Ve saydı. Dumanı, deccalı, yerden çıkacak hayvanı, güneşin batıdan doğmasını, İsa'nın gökten inmesinin nüzulünü, Yecüc ve Mecüc'ü, Doğu, Batı ve Arap Yarımadası'nda olmak üzere 3 defa güneş tutulmasını, bunun sonunda da Yemen'den çıkıp insanları mahşere sürecek olan ateşi söyledi. Ve burada 10 tane kıyamet alameti sayılmıştır. Bu mesabihte de böylece zikredilmiştir. Efendiler, bu yine Sahih Müslim'in Es-Sahih'inde ayrıca zikredilmiştir. Ebu Davud Es-Sünen'de de Et-Tac isimli eserde, İbn-i Mace'nin Es-Sünen'inde Huzeyfe bin Esidil Gıfari Hudeybiye'de bulunup biat-ı rıdvana iştirak eden bir sahabidir bu. Küfe'ye yerleşmiş, burada da vefat etmiştir. Kütüb-i Sitte'de de rivayet ettiği hadisler pek çoktur. İbn Hacer el-İsabe, İbn Sa'd Tabakat, İbn Hibban el-Musti, Meşahiru Ulemâ'il Ensar'da zikretmişlerdir. Şimdi İmam-ı Azam Fıkh-ı Ekber'in almış işte sahih olan hadisi şerifi de size ve emsallerini de kaynaklarını da duyurduk. İsa gelmeyecek diyenlerin hangi amaca hizmet ettiklerine dikkat edin. İsa gelecek. Domuzu kaldıracak. Haçı kaldıracak. Ve Hz. Muhammed'in emrinde İslam şeriatını uygulayacak. Bunu mu hazmedemiyorlar? Çünkü artık son peygamber ve son şeriat Muhammedi şeriattır. Kıyamete kadar ebedi İslam'ın Muhammedi şeriat olan kanunlar uygulanır. Dünyaya kim gelirse gelsin, hangi alimler, evliyalar, mehdiler gelirse gelsin, dünyada geçerli olan tek kanunu ilahi İslam şeriatıdır. O da Muhammedi şeriattır. Bunun dışında artık ebediyülebed bir şeriat uygulanmayacak. Muhammed'in peygamberliği ebediyülebed devam ediyor. Onun şeriatı devam ediyor. İslam eşittir şeriat. Şeriat eşittir İslam. Şeriat şari'in kanunları demek. Şeriat İslam'ın kanunları. Şari kim? Allah'ın kendisi. İslam'ı ortaya koyan, şeriatı ortaya koyan Allah'ın kendisi. Allah şari Teala'dır. Yani şeriatı ortaya koyan demektir. Allah kimi dilerse doğru yola hidayet eder. İşte İmam-ı Azam yine şanlı Kur'an'ın imanla, akaidle ilgili bakın ortaya
en önemli, hepsini bir araya toplayan notları veriyor ki insanlar hiçbir konuda yanlışa düşmesinler. Sağlam bir iman sahibi olsunlar diye. Allah Teala Celle Celaluhu hidayete erdirmek istediği kulunu salih ameller yapmaya, sahih itikat üzere bulunmaya muvaffak kılar. Bu da Allah Teala'nın ezeli meşiyetinin icabıdır. İmam-ı Azam Hazretleri Allah kimi dilerse hidayet eder derken ayeti kerimelerde de ifade edildiği gibi şöyle söylemek istemiştir. Bize düşen ancak tebliğdir. Ve ma aleyna illel bela. Bakın Yasin suresinin 17. ayetinde ve ma aleyna illel bela. Vallahu yehdi men yeşâ ila sıratın müstakim. Allah kimi dilerse doğru yola iletir. Bu da Bakara suresinin 213. ayeti kerimesidir. Yine bir ayeti kerimede Rabbimiz bak ne diyor? Rabbena la tuzi kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ey Rabbimiz! Bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi haktan saptırma, haktan kaydırma. Bize kendi canibinden bir rahmet ver. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin, sen. Sen Vehhab'sın. Ey Yüce Rab! Bu duayı da ey müminler gece gündüz okuyun. Salatü selam alemlerin efendisine, alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed'in üzerine salatü selam olsun. Onun ne kadar hesapları varsa, ehli beyti varsa, hepsinin üzerine de salatü selam olsun. Bize yüce İslam'ı lütfeden, Hz. Muhammed'i bize peygamber gönderen, şanlı Kur'an'ı bize kitap olarak inzal eden, İslam ile bizi şereflendiren, nimetleriyle donatan Allah'a hamdü senalar olsun. Elhamdülillah mil el mizan ve müntehel ilm ve meblağ rıda ve zinetel arş. Elhamdülillah, Subhanallah ve bihamdi adede halki. Çok kıymetli efendiler, bu eser konusunda şimdi İmam-ı Azam'ın bu kıymetli eserini Fıkh-ı Ekber'i nice kıymetli alimlerimiz şerh etmişlerdir. Allah bütün İslam alimlerine çok çok Allah rahmet eylesin. İmam-ı Azam'ın da ruhu şad olsun ve nur üstüne nur ile dolsun. Onun mezarı parladıkça parlasın. Eserin bitiş tarihini gösteren metin ile dua mahiyetinde en son olarak zikredilen ayeti kerime, kütüphanemizde bulunan yazma bir nüshaya istinaden verilmiştir. Bu eserin en eski nüshalarından biridir. Müstensihi de bunun Amasyalı Mehmet bin İbrahim'dir.
Dikkat et, bunun müstensihi de Amasyalı Mehmet bin İbrahim'dir. Eserin sonu kenarında istinsah tarihi olarak da Hicri 1109 tarihini taşımaktadır. Kıymetli efendiler, Amasyalı Mehmet bin İbrahim gibi ne kadar İslam'da ehli sünnet vel cemaat alimlerimiz varsa Allah hepsine bol bol rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Muhammed ümmetinin Allah kalplerini birleştirsin ve güçlerini birleştirsin. Yüce İslam dünyanın barışıdır. Dünyanın sosyal devleti ve sosyal adaletidir. Hukukun üstünlüğüdür. Yüce İslam'ın evrensel imanı, evrensel barışı, evrensel sevgisi, Yüce İslam'ın yüce adaleti dünyaya hakim olmasını ve bütün kalplerin birleşmesini, bunun için çalışılmasını Yüce Allah ümmeti Muhammed'e ve tüm insanlığa nasip-i müyesser eylesin. Bu dilek ve temennilerle inşallah derslerimiz devam edecektir. Yüce Allah insanların daima hayırlı hizmetinde bulunmayı, insanlığa hakkı söylemeyi, hakkı bütün dünyaya tebliğ etmeyi ve hakkın emrinde olmayı, batılın elinden de bütün insanlığın kurtulması için çalışmayı Allah nasip eylesin. Bunun için çırpınıyoruz. Bütün insanlık mutlu olsun, kurtulsun. Tüm insanlık. Allah'ın rahmeti alemleri kuşatmıştır. İlmi kuşatmış, rahmeti kuşatmış. Bütün alemlere kudretiyle hakim olmuş. Bu yüceye kul olmak en büyük sultanlıktır. Faziletlerin, derecelerin en yücesidir. Allah'a kul olmaya bakın. Gerçek iman ile iman edin. İşte Fıkh-ı Ekber, İslam'ın amentüsünü açıklamaktadır.